Nubrai kaitor Jesus Christoni pai flaya khakshangma norok bai tong playtung. Amen. Kristan takuk tei bukuk song. Borok ni langmano morok rikuknai khaste se shoi te kubui khaste. Tamni kinba khayung ginangki tongnai jotto khaste ni puila barja berjak samung klaitai ke khaste ni borokrok ni langmano beba khamyan yakni piyogi kateriwi narik masse. Tumung langmani morakmung jesa khasteo phano kiri kinke a khaste ni yarung te yapang pui chajage tongo kine kaisa srai mari. Je khasteo borokrokni langmano morak rikukia a khasteo kathirokni mangkorok bangnai. Khasteo mangkorok bangke salsa ya salsa khaste simalung ngi thangnai. Ching tongi tongma tuipra khasteo langmani morok aboke value of life turuke kumawi tongo. Aboni podre pod nuk mari rok ching chini mokol baithang bai nugi tongo. Tei aboni podre pod koktmarok ching chini kunchu baithang bai knawi tongo. Nai ke tinini molo mungnei tongmung khamya bai tuipra khasteo langmani morok kumawi tongma nukjago. Mungsa tongmung khamya ke saksakno butharma eba suicide klaima. Tabu tuipra khasteo saksakno butharnai rok eba suicide klainai rok bangi tongo. Saksakno butharnai rok ni bereo kaini lamatui saksakno butharnai rok tongo. Kaisa lama ke phatsa ke waisa baino saksakno butharnai rok aboke sudden death. Te kaisa lama ke turu ke saksakno butharnai rok aboke slow death. Te kasa srai ke sana thange baksa borok bish nungai eba kotak soroi saksakno butharo omose phatsa ke waisa baino saksakno butharma. Abano tuye podre pod kok sajak marokno chinknabo. Aboke hiksai rokni bere wale suklai ongmani bagai eba khamjakma chila eba buri bandi oi thokai mani bagai eba rang krini bagai eba chakri krini bagai eba muchung marokno supung maniani bagai eba sanjak marok rijakiani bagai eba ke ham rijakma ya besakni bemar eba bukkani bemar manjakmani bagai akrokne. Tei baksa borokhe borok butharnai mani khini rokno chama nungma bai bemar manchagai thitongo. Abo khinma ke chuwak arak biri dapa khoni ganja drugs akrokno chama nungma bai saksakno turu ke butharma. Tuipra khasteo drugs phal nai rokno tei drugs chanai nungnai rokno simi romui chaya kotorma phunuk jago majra berjago tei satok mung kotorbo rijago. Abo kakam kukno haifano ani koksung ke tamang ke chuwak arak snam nai rokno chuwak arak phal nai rokno te chuwak arak nung nai rokno
asuk chaya kotor punuki romjakia te satokung rijakia tamangke bario ganja kainairukno ganja palnairukno te ganja nungnairukno asuk chaya kotor ma punuki romjakia te satokung rijakia norokni wansukte drugs simite khamyastra mane norokni wansukte drugs simite borokno te dofano sokomornai mane norokni wansukte drugs khaino chuwak arak ganja khoni akorok nok nukhung rokno te dofa rokno sokomornai mane khni rok yadiba tuipra khasteni drugs no simi puichabi kibijak baike tuipra khasteni dofa rok tongmung khamya rokni phiok jak baikha kene norok saklei de mano o joravo omano teye tuipra sarok gisa saktarai wansuke khamkuknai tamni khinba tinini molo kubangma besarok eba sikla sikli rok drugs nungnani loi eba drugs ni addicted ngi tongo khinke borokni mafa sungni bere kubangma te kaijak chilabri rokni bere yo kubangma chuwak arak te ganja ni loi eba chuwak arak te ganja ni addicted ngi tongo omorokno teye ang koksana nangmani ke tuipra khasteyo patsa ke waisa baino saksakno buthar nairok botongo turu ke saksakno buthar nairok botongo kene norokno sirina bakise omote kaini lamate saksakno buthar nairok eba suicide klai nairok tuipra khasteyo bangi tongo kene norok masithai kifini ke tuipra khasteyo buino buthar nairok eba borok buthar nairok bangi tongo tuipra khasteyo kaibri lamate borokno buthar nairok bangi tongo kaisa lamake tuipra khasteyo naisle mungbai borok buthar nairok bangi tongo abonoteye John Suikarmani puila koktun ram tini tang ponerewo chingkhai khini porikhenugo takuk eba bukuk songno naislenai bebak borok unka borok buthar nairok all who hate brother or sister are murderers o koktharte nainai ke ching Simon suknai naisle mungbai borok buthar nairok se tuipra khasteyo bango khnai nukungni adangrok khoraksate khoraksano naisle layo kamirogo nukungrok by nukungrok naisle layo sakni dofani borokrokni bere khoraksate khoraksano naisle layo kaisa dofa te kaisa dofano naisle layo eba dofarok by dofarok naisle layo Christian rok by Christian rok naisle layo te Christian motharok by Christian motharok bo naisle layo khake nok nukhung rogo kami rogo dofa rogo Christian motharogo naisle narok tongke borok buthar narok tongo kene katse srai srai khake tumung ching jesa borok phana ongthung buino naisleo khinke ching borok buthar nairok khine romjak nai khine o kokthar muithu khlairibo tamni khinba ching khorok sasukno naisle khe chini wansuk mumbai bono khamya khlainani te sokomornani lamarok te seprok naitugi mang tongnai chini kokrok bai bini bukhana buthari mang tongnai bini kokhamya simi silcha wi mang tongnai te
bini kakam te kamkraino sokomore sibainai samungrokno simi dalbidal lamate klaiman tongnai. Hake ching sabono naisler bono chini wansukmu kog te samungrok bai tekto ribuimang tongnai. Abo bai ching bai naisle jaknai borok bini besak bekka te pola kebel ngjagai borok kete khai ngi thangnai. Aponi bagi se kaitoni koketar borok no naisle nairokno borok butar nai sakne romo. O koketanati teibo kutuke wansuke ching saiman suknai naisle mungse borok butar mani yapang te yarung botma khine. Tamni kinba kebo pano kamjak mumbai buino butaria pia naisle mumbai se butaro. Tei baisake koraksasuk pano bo kamjak mani borokno butaria pia bo naisle mani borokno se butaro. Tinini molo jotto walai suklai ongmani ke kamjak mung krini bagai te naisle mumbai kuplung ongmani bagai se. Kamjak muni bekka bakani bekka pia naisle muni bekka ke holangni bekka. Kamjak muni bekka buino kamya kese klaya kene Roma koktun ram teroni tang dosho sijak tongo pia naisle muni bekka buino kamya simise klayo te butaro kene yapang bijab ram charni tang yekni simi art jora porike saibanai. Abuni bagai tuipra khasteyo naisle mung pirjagi tongo khinke kamjak mung gemai tongo khine mari. Tuipra khasteyo kamjak mung gemawi tongo khinke borok butar nairo bangi tongo khine mari. Abo simiya tuipra khasteyo kamjak mung gemawi tongo khinke kaitor gemawi tongo khine mari. Tamni kinba kaitor ngka kamjak mung khine John Suikermani puila koktun ram charni tang art o sijak tongo. Tei tuipra khasteyo naisle mung pirjagi tongo khinke soitan kisranke samung klai tongo khine mari. Tei tuipra khasteyo naisle mung bai naisle narok bangi tongo khinke soitani agent rok bango khinma se klayo. John Suikermani puila koktun ram tini tang ponero kok tharte tuipra khasteni tabukni poristidino cheri nailaike naisle mani bisengte borok butar nairo se bango kene srai ke sijak nai. Noksingo nukhungni adongrokno naisle nai koraksa tonge noksingo borok butar nai koraksa tongo kene saiman thai. Kamirogo korak bisuk buino naisle nairok tong asuk borok butar nairok tongo kene saiman thai. Doparogo korak bisuk sakni dopano te dopa by dopano naisle nairok tong asuk borok butar nairok doparogo tongo kene saiman thai. Kristan motarogo korak bisuk buino naisle nairok tong asuk borok butar nairok Kristan motarogo tongo kene saiman thai. Abani bagai borok butar nairok no te kena ke naima nukma tino borok no naisle nairok no bo borok butar nairok kene naina nukna nango. Kaini lama ke tuipra khasteyo agini molo kogi borokrokna butarna chengi tinini molo ke pang ke jottoni mokal biskango butari butar jakmani videos namui buino punugi sak bay thangno hero eba kuplai ko kene punukna chengbaika borokno butarnani
borok butarna rukni ya keliya bekabo keliya. Abo borok butarna ruk humanness eba essence of human eba borok ungnani nangkukmani abono kemakakne mari. Tamni kinba mal matarok se ya keliyawe beka keliyawe borokno te mal matarokno butaro. Belai interesting thaisa kokhe. Buthar jaknaini langmani morak besukne norak sawi mano. Abo rang 5 lakh eba 2 lakh. Te buthar jaknai chakri ginang khinke buthar jaknaini nukungni adong koraksano chakri ya pharma. Abo baino buthar jaknaini langmani morak te bushoi eba justice rijak bai kakne wansuk nairokbo tuipra khasteyo tongo. Rang bai borokni langmano rithawi naima abo belai sitra samungkne romjakna nango. Tamni kinba rang inka langma kri kakos pia borokle langma ginang. Langma ginang borokno langma kri maning rokbai rithawi naima abo belai khamya samungkne saiman thai. Langmani morakmungno tei mungsa sukbai slai rinairo agini simino tongo. Bible cheri naileke subra jisuno butharna shikang Judasno rang rimani kokno mathai bai sija koktama kakam ram 26ni tang 14ni simi sullo jora ching porike nugo. Te subra jisu buthar jakma ulo mangkor biriknai senkra krukno rang yapari tatal sarimani kokno mathai bai sija koktama kakam ram 28ni tang yakaro nisimi ponera jora ching porike nugo. Oma khaike o monglo tuipra khasteyo borok butharna bage borok butharna rukno rang rina ruk detong. Te borok buthar mani yagulo tatal sakhi rina bage rang rina ruk detong. Tamni kinba mungsa lap manna kerike borokno buthar glak. O jora ching omotibo wansuk thai klayo. Tuipra khasteyo borok buthar nairok sabo. Borok bomoti borok rukna buthar lai. Dopa tuidul nairok na de. Yeba dopa ni tuipang rukna de. Yeba lekha pora karang rokna de. Yeba chakri ginang rokna de. Yeba dophani khamkraini bage krake koksanai rokna de. Yeba ke rangri ginang rokna de. Borok buthar nairo borok kakam na de buthar lai yeba borok khamya na de buthar lai. Borok buthar nairokni nakarmun tamo. Borok buthar nairo saboni bage borok na buthar lai. Sakni bagi de eba buini bagi de. Te borok na buthar ma bai sabo tamo lap man kinibo nai tuki man ke kham kuknai. Tamni kinba soitan koraksa tongge bini tola tongnai swari rokni bisangte o singshar ginangke borok na buthari tongo kinke soitan khai koraksa borok tuipra khaste yo tongge bini selang rok eba yejen rokni bisangte borok kubang mano buthari mano. Mokkol bai nuknai borok buthar nai rokna simi roma bai norjak mungkre. Pia mokkol biskango nukjak phaya borok buthar nai rokni bokkorok eba mastermind sabokne roma bai simi se borok buthar nai rokno khasteni phuichabui khibimano. O jorabo borok buthar nai rokno borok buthar mani yagulo buthar jaknani nukhungni adang rokno rang ribui suna nainai rokno. Te buthar jaknani bagi
rang paslak eba doslak yashagi kha kichang nairukno mathai bai sija koktamakakam ram shulloni tang chabiso khaikini sijakmani subra jisuni koktamakakamno ang muito klairina nayo tamokhe borok o singcharni bebakno man bai sugi phano sakni langmano kmajakhe ap borok tamo man maklai eba borokni langmani bage borok tamono ribui slai manai o kokthar chingno sabo o singcharni bebakni slai borokni langma se morokuk te rang rimabai chakri rimabai borok koraksani langmani morok ribui paimanya kene hake omoteike borok buthar nairuk tongo tei buthar man yakulo buthar jaknaino rang eba chakri yapari buthar jaknaini langmani morok suna nainairuk bo tuipra khasteyo tongo kene masitai kaitham lamake ogo chujak busano kibima abokhe abortion klaima shoike sana thange ogo chujak busano kibima hineya pia ogo chujak busano butharma hinese satai klayo tamni hinba oksingni busa kthang tongmanose buthari kibijago oksingni busano butharmanatiye norok asuk saktari wansugya phano aba kaitorni kerong dagimung norok borokta buthardi khinmano sibaye sumso klaima se klayo omo simiya oksingni busano butharnairo borok yapang bijab ram yekni tang 28 sija kaitor bay rija kailem sacramentini khamarino abokhe yerdi bangdi khavo kuplung klaidi hinmano kebangke sumso klaima klayo khinibo masitai tumung oksingni busano butharnairo kailemung sacramentni khamarino se saknanya klayo khinke borok bahai ke kailemung sacramentni tei khamari rukno kaitorni yakni yasaknani chukjak ungi manai lamrima ram yekni tang ponerino simi bais dora porike saimanai Israel rok Egypt khasteyo selang ungi tongpro Egypt kha bugram lomojuk gmajuk rokno eba sakna nainai beri rokno chubanai rokno Israel beri rok banai busa chilakinke buthardi khne dagikha pia delivery nurse rok Egypt kha bugra dagi mate butharyani bage kaitor borokno sakni nukhung rekakne chung porike nugo khaikinke oksingni busarokno butharna kok chaplenai hiksarok phanongthu abono chubanarok phanongthum borokni nukhungo aboni manthai bai sokat tamokne sakthari wansuk leike khamkugnai tuipra khasteyo oksingni busarokno khibinairok bangitongo oksingni busarokno butharnairokno kaitor borok butharnairok khne se romnai khne saiman thai borok butharnairokno kena ke nuge majra berjage satom rijak pro tamongke oksingni busa butharnairokno kena ke nugjagya majra berjagya te satok rijakya kaibri lama ke borok butharnai maning rukno abokhe chuwak arak biri cigarette khoni ganja drugs akrokno buino charibui butharnai rukbo tuipra khasteyo bangitongo butharnai maning rukno snam nairok phal nairok tei buino chari nairok tuipra khasteni satop mungno katiwi thangphano kaitorni satop mungni katiwi thangmanglag
kaitor borokno borok butarnai rukine se romnai majra bernai tei satok borinai kine kubuino masitai omo kaike tuipra khastio kaibri lamati langmani morak kumawi tongo tei kuma riwi tongo kine khasteni jotto lukro masitai tabusuk jora ang norokno samanike tuipra khastio mungni tongmung khamya bai langmani morak turu-turuke kumawi tongo kine aboke sak-sakno butharma bai tei buino butharma bai sak-sakno butharna rukphana ungthung buino butharna rukphana ungthung borok engka borok butharna rok tamni khinba sak-sakno butharna rok bai buino butharna rok borok langmano se butharo aboni bakai borok butharna rokne khinjak phro buino butharna rokni loge sak-sakno butharna rokbo khop jago khake borok butharna rok tuipra khastio bangi tongo khinke khastio sak-sakno butharna rok bai buino butharna rok bangi tongo khine samaseklayo khastio borok butharna rok bangi tongo khinke khastio langmano morok rikuk jagia eba langmani morok kumawi tongo khine katse srai mari tabuk norok sak-sakno sungi nailaidi norok borok butharna rok dekhne asu koksimi sawi chini koksung sak-sakno butharma sumsokde ebakhe suicide khlaima sumsokde khne nailayano sikang bariano norok o kokno muito ma naruk thai butharma sumsokinke sak-sakno butharma sumsokne katse srai khake phaidi sak-sakno butharma sumsok dekhne sukrubi nailayano ching jotono borok butharna rokno tiyesimi belai kena ke nailayo nuklayo a patimungno tuye tungphlalayo borokno majra berlayo tei buthar jaknaini bage bushoi eba justice sanlayo phiyaba sak-sakno butharna rokno khe ching khairok se phunukna nailayo aboni kaisa karon khe buino butharna rok o sungcharo kuthang tongo phiya sak-sakno butharna rok o sungcharo kuthang kurui teibo wansukhe tumung khoraksa borok bini logi sungna buthar baye bo sak-sakno bo buthar ke ching bona bo khairok se phunukna nailayo tamni khinba bo bini logi sungna buthar nai ungphano bo sak bai thangna bo buthar ma bai bustum jakna bage te satokmung rijakna bage kebo kuthang kre aboni bage sak-sakno buthar nai rukbo borok bai thangni langmana se butharo kene majra berai romna bage kisisa phana wansukmung chini bukhawo phaya tamni khinba sak-sakno butharna rok o sungsaro krika tei bai sakhe butharnai sa kuthang tongke se ching bush soini bage tungphlawoi sanlayo te kaisa karon khe sak-sakno butharna rok thika ginge tamni abona tiye sakthari wansukna nang yebake thijakno tamni majra berna nang khini wansukna rok se chini bere kubangkuk haifano ching tabu sak-sakno butharma sumsok de khine nailaina naimani nakharmungke sak-sakno buthari paijakrokno majra berna bagaya phiya kuthang tongnai rok sak-sakno butharmano tiye eba suicide khlaimano tiye kubuino sithung tei sak-sakno ta buthar tongkene phurungna bagai tei
husklay rina bagay Nay kem sak no buthar rong borok ni tonglang mawo potre pot ongmarok ni bagi se sak no buthar no Haifano soi kok sana thange sak no buthar nairok ni kai ni chayarok tongo kaisa chayakhe borok ni langma no tuye borok ni langma boroni phai o singcharo borok ni langma ni nakarmung tamo borok ni langma ni morak busuk borok thiman yagulo borok ni langma biyang kipilnai akorok no tuye srai ke siya te kaisa chayakhe sak no buthar nairong borok ni langma no morak rikukna ni slai tei mungsa sukno morok rikuka ulokhe borok morok rikukma mungsa sukno borok ni langma manya khe eba rijakya khe eba kma khe borok sak no chugya kene wansuge sak no butharna khachongo omanatiye norok no bucherina bage ang kaisa udhagaran simi sananayo romdi tuipra khastyo chakr kriro kubangma tongo kaifano jotta chakr kriro sak no butharya pia sak bai thangni langmani slai chakri no morak rikuk nairo te chakri krike eba chakri kumake kuthang tongi tamo lap kene wansuk nairok se borok chakri krike eba chakri manyake eba chakri rijakyake eba chakri norjake sak no butharna khachongo norok saimana nango kebo phano o singcharo chakri ni bagi achainai kre pia langmano narigi tona bagi kisa chubamung rinai kaisa ajimung ni lama simise chakri koraksasak chakri no langmano narigi tona bagi haino ajimung ni kaisa lama kene wansukhe bo mungsa samung khlai langmano narigi tona chaitoknai teibo saiman thai chakri kinke kaisa samung se abo office samantang phano keto samantang phano bario samantang phano bania khlai phano bepak samung rokse jotta samung ni slai kotor se chini langma samung ni bagiya pia samung chini langma ni bagi kene kubuina ma sithai tabu nor sak no singi nai leide norok ni wansukte norok ni langma ni slai chakri de torkuk de nangkuk eba norok ni chakri ni slai norok ni langma de torkuk de nangkuk kene chakri se torkugo de nangkugo kinke norok o singcharo samung klai shombati ajina bagi achayo kene kha bising wansugo kene mari abo chaya wansukmu te langmana te chaya ke buchi maklayo aboti wansuk nairokno ang job bijap ram yekni tang yekis te Paul Timotino sikharmani puila koktun ram choini tang sat muito klairina nayo job ram yekni tang yekiso hai kine sijak tongo ang amani oxing ni sak bukcha ke phaimani sak bukcha kano thangphinai naked I came from my mother's womb and naked shall I return there te Paul Timothy sungno sikharmani puila koktun ram choini tang satwo kaikne sijak tongo ching mungsa phano o singcharo tubu phailiya khakhe mungsabo tlangibo thangmaya we brought nothing into the world so that we can take nothing out of it
Abuni bagay norok jotoni bukavo langmani slay tamono morok rikugi katungi tongkene saksakno amchogi nailena nankugo. Teibo sray klairina bagay lukubay sija koktum kakam ram baroni tang ponerevo haikine sijak tongo. Hake jisu lukurokno haikine sakha. Sichawi tongdi. Podre pod manna muchung maroknati huske tongdi. Tamni kinba borok koraksani langmani morok abo bini tongkeri kebangma tongmano nuguiya. Abo kinma ke borok koraksani langmani morok bini leka porano, bini jilit jalak richumno, bini besakni naitok mano, bini rang yeba rang chakno, bini chakrino, bini rang rino, bini no kotor mano, bini morak ginang malkungno, akrokno nugiya. Omorok langmani slay morakukiya. Ang asuk kokrok sana nangmani kem, saksakno buthari paijakrok, borok langmani slay, tamono morok rikukkana kene kisa khak kaichomoi wansukna bagise. Khake norok saiman suknai jotto saksakno buthari paijakrok eba suicide klaibay nairok. Borok sak bay thangni langmani slay tei mungsa sukno eba kaisa sukno moirokuk rinairok sekne. Abuni bagay saksakno butharma sumsok dekne sray ke sina bagay norok shikang norok ni langmanatiye kaitorni wansukmun te kachung manatiye sina nangkugo. Tamni kinba langmanatiye siyake norok langmani morak mungnatiye siglak. Langmani morak mungnatiye siyake sak bay thangni langmano morak rikugi manglak. Sak bay thangni langmano morak rikugyake norok saksakno butharna phano tongo. Tei bay sakhe tuipra khasteni lukurok langmani morak mungnatiye simung manyake tuipra khasteyo saksakno butharnaro katse bangkugnai. Hake phaidi langmanotiye tei langmani morak mungnotiye kaitorni kokatharni besangte simung tei yelam manlayano. Kifisake norok ma sitai kaitor unka langma kene. God is life. Ching lama gana rogo kaikine sijak mani board rok nugo. Tui se langma kene. Water is life. Tui se langma kinke borok kathi rokno tui khan riwoi mutang phirde mano. Soi kokhe tui langma ya pia tui yo langma tongo kene ma sijak thai. There is life in water. Abokai tui yo langma tongphano tui snamjak mani se. Tui no snamna issa se a langma ni yapang te bumuk. Bongka kaitor. A kaitor sak bay tang sabo bo se langma khne. Abo sajala kaitor Jesus Christo sak bay tang samani kokno John pai sija koktum kakam ram choddoni tang choyo ching khai khne porike nugo. Angno lama angno kubui tei angno langma. O kotma kakamni kaisa perengmungke kaitorni sajala jisu unka langma. Hake kaitor se langma. Te kaisa perengmungke subra jisu lama kinke ching jisu tei himke kubuyo soknai. A kubui chingno langma wo sokrinai. Te bai sakhe subra jisu se langma te langma wo sokrinai lama bo subra jisu se. Aboni bagi se punuk jakmung ram yekni tang atwo chingkhai khini porike nugo.
subrai kaitor kaikni savo angno alpha te angno omega. I am the alpha and the omega, says the Lord God. Teibo angno langma kini subra Jesus sapuru kaitor se langmani yapang tei bumu kini sirijago. Omo kaino kaisa langmani kokya. Pia pai flya langmani kok. Tamni kinba kaitor unka pai flya te kaitor pai flya ungi tong flayo. Abunatiye Hebrew koktun ram teroni tang artwo chingkai kini purikenugo. Jesus Christo Mia Tini Te Molbrumno Slaya Vitongo. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Te Malaki Bichap Ram Tini Tang Choyo Chingkai Kini Purikenugo. Ang Subrai Slaya Abuni Bagise O Jacobni Busarok Nora Komariaku. For I, the Lord, do not change. Therefore, you, O children of Jacob, have not perished. Abu hinmake tumu kaitor pai flya kinke kaitorni aruni langma bo pai flya se. Abuni bagise John Suikarmani puila koktun ram pasni tang yakaro te barovo haikini srai ke sijak tungo. Kaitor chingno pai flya langma rukha. O langma bini sajla ose tongo. Sabo sajlano manka borokni langma tongo. Sabo kaitorni sajlano manya borokni langma kiri. O jora chini bukavo khai kine kaisa koksum paina pana tongo. Abo ke omaghai. Kaitor pai flya kinke kaitor chingno snampro pai flya langma rlia dekhne. Kubui kokhe pai flya kaitor chingno snampro chingno pai flya langma serka. Tamokhe ching sumso klaima bai. A pai flya langma no kumarka. Pai flya langma no ching kumarmano tiye Roma koktun rampasni tang barovo kaikne sijak tongo. Koraksa borokni bisungte sumsok o sungcharo paima kaikeno. Sumsokni bisungte thimung bo paikya. Abobai thimung bebag borokno kobal paikya. Tamni kinba bebag borokno sumsok klaikya. Just as sin came into the world through one man, and death came through sin, and so death spread to all because all have sinned. Te Roma koktun ram choini tang teiso kaikni sijak tongo. Sumsokni manthai unka thimung. The wages of sin is death. Abo hinmake sumsokni bisungte sumsokni manthai thimung chingno kolo paikya. Abobai ching pai flya langmano kumarika. Tamokhe subra Jesus Christo o singcharo borok ingi achai paye chini sumsokni bagi cruso thiye kumajak pai flya langmano chingno mantripika. Abuni bagi se subra Jesus sagbaitang samani kokno John by sija koktam kakam ram dosni tang ataiso chingkhaikni purikenugo. Ang borokno pai flya langmaribo hake borok komar playglag. I give them eternal life and they will never perish. Haike pai flya langma manani bagay ching subra Jesus Christo no mananago. O singcharo tungna jottani langma tungpano kaitorni songdari sajala Jesus Christo no subrai kaitor te muthang na sagina yachak na ruk simise pai flya langma manai. Subra Jesus no poito klaya rok te yachak ya rok o singcharo hai no langma bai simi tongi tongnai.
tamoke subra jisuo tongnairo borok o singcharo paifleya langmawo tongo te borok thipano paifleya langmawono tonginai abuni bagise subra jisu Kristo samani kokno John pai suija koktumkakam ram yakaroni tang pochiso ching khaikini porikinugo ano poito kleinairo borok thipano thangnai. Those who believe in me, even though they die, will live. Abo kinmake kaitor unka paifleya, a paifleya kaitor no poito kleinairo, thipano borok muthange tisa jaknai, hake borok paifleya unge tongi naikine. O koktharo chingno siriwo, afa kaitor by sajala kaitor unka langma kine. Abuni bagise John by sija koktum kakam rampasni tang chabiso khai kine sijak tongo. Pa bini bishingo langma tongma khai keno. Bo bini sajala no bo bini bishingo langma tongtung kine riwirka. Just as the Father has life in himself, so he has granted the Son also to have life in himself. Tabu kaitor unka langma, a langma unka paifleya langma kene norak chongke rumi manka kene ang kakayo. Omoni logino norak ma saiman thai borok langma ya pia kaitor ni aroni langma manma bai kethang nairok simi sekene. Kifini ke norak ma sithai kaitor unka langma kinke a kaitor se bebak borokno langma rivokne. Abo kinma ke jottoni langma rinaisa kaitor se. Tabu afa kaitor bahai ke borokno langma rikakne nailayano. Afa kaitor chilano langma rimani kokno yapang bijap ram duini tang sat o chingkai kini purikenugo. Subrai kaitor khadlini chilano takha. Tei bini bukung blamtui langmani khama subuirika. Khake a chila borok thang unka. O kokatharo khama subuirika kineya. Pia langmani khama subuirika kine se sijak tongo. Breath of life. O kokathar langma by khama bomotike krung leija kine chingno siriwo. Khake chini langma thake khama thaknai. Chini khama thake chini langma bo thaknai. Omo kaitor chilano langma rimani kok. Afa kaitor birino langma rimani kokno yapang bichap ramduini tang yekwis tei baiso chingkai kini porikinugo. Subrai kaitor a chilano muktre kuthuk tangrika. Hake a chila thuka. Abuni yagulo a chilani kaglapni bekrang kongsa nawui aro bahan bai boloirika. Subrai kaitor a chilani kaglapni nama bekrang bai beri koraksanas namui a chilani thani tubuka. Omo kaitor berino snamani kok. Norok o kubuino muito manaruk thai. Kaitor khadilini se chilano takpano. Chilani kaglapni bekrang kongsa bai se berino snampano. Jotta chila berirokni langma kaitor ni aroni se. Tei borokno langma rinai kaitor sekene. Kaitor chilani langmani berino langma bagrilia. Yeba berini langmani bo chilano langma bagrilia. Abuni bagise Piringnani kokmu ram baroni tang
saat chingno khai khini srai srai khlairibo khadili agi tongma khai keno khavo kifil pio khama abono rinai kaitorni arono kifil pio. The dust returns to the earth as it was, and the breath returns to God who gave it. O kokutar chingno purungo langmani khama kaitorni aroni paima bai borok thipro langmani khama kaitorni arono kifil pinaikine tei bai sakhe borok thipro borokni langma paima jagavono kifil pinaikine aboni tangsa srai srai kokno teye subra jisu cruso tongi surimani kokno luke bai sija koktmakakam ram teisni tang chicholiso chingkai kini porikinugo hake jisu korang sotonoi kai kini saka apa ang nini yago ani polano yaparo o kok sabai keno bini hamabo thaka tei Stephen Khumulwng kitare buthar jakpro surimani kokno ching chongkhorokni samungrok ram satni tang unno saito khaikini porikenugo borok Stephen no Khumulwng kitar mang tongpro bo khaikini surisanka subra jisu ani polano yesak jadi oro nangkukmani kokhe subra jisu langmano yaparka piyaba Stephen langmano yesak jadi kine surisanka tei kai sakhe subra jisu afa kaitorno langmano yaparka piyaba Stephen ke bini langmano subra jisu ni thani yaparka tabuk o kok tharokni bisungte kaitor se borokno langma ribo tei borok thipro borokni langma kaitorni arono kifil piyo kinibo norok saiman baikha kine ang khakhayo tabuk afa kaitor borokno langma rima khai keno sajila kaitor jisu borokno bakai ki langma rkha kine koktuma kakam rogo cheri nailayanu puila ke subra jisu baithang saklaikha bono langma khine a koktuma kakam no John bai sija koktuma kakam ram choddoni tang choiwo chingchikang pori baijak tei a langma jisu samani kokno John bai sija koktuma kakam ram doshni tang dosho chingkhai khini porikhenugo borok langma manthung abo kuplung kheno manthung khini se ang phayo I came that they may have life and have it abundantly khake subra jisu se langma tei jisu langma rinani bagi se o singcharo phayo kene sak baithang saklayo khake phaidi langma jisu langma rimani kokno ching kotmu kakam rogo cheri nailayanu kifisake subra jisu thitut ongi tongnai ra sengra krukni bokrogni sebu khoroksano langma ripamani kokno luke bai sija koktuma kakam ram satni tang yekni simi dosh jora chingkhai khini porikhenugo jisu bini beba kokrokno bono knawi tongnai borokrokno sabai kheno bo kapernawumo thange khabuikha aro ra sengra krukni okrani khapangni sebu khoraksa khamya klaye thitutoi ungi tongmani bo jisuni ko knakhno judai rokni bisingni baksa okra rokno rokhoroi jisuno phaye bini sebukno khamri phaide kene sari khorka borok jisuni tani phaye khai kene khabai khukbai koilai kha o borok
능바이 주바 작나니 주고 tamni hinba bo chini borokrokuno kamjago tei bo chini bage sinago kungsabo tangirika hake jisu borok bai tanga pia jisu nogo sokpaina chaltalia ongpruono a ra sengra krokni okra bini bikiching songni kukdei kaikni sari horka subrai nang sak-sakno tekto taridi. Tamni kinba angle nono ani nok bisingyo kasarinani chugjaya. Abo baino ang nini tani tangna kene kakawai pano nailiya. Pia ani sebuk kamna tuike nung kukbay simino toldi. Tamni kinba angbo koroksa odikar ginangni tola tongnay borok. Birindiarukbo ani tola tongo. ang korok사노 당디긴게 뭐 당고 때이 korok사노 파이디긴게 뭐 파이요 때이 아니 셀럭나보 오마노 클라이디긴게 뭐 아보노 클라이리보 비니 오콕노 크나보이 지수 벨라이 카스란자카 카케 보노 릭타르나이 루크로크노 오필레이 카이키니 사카 앙 너럭노 사보 앙 이스라엘 로크니 미싱겨 파노 오모띠 포이토노 누기야쿠 료커 작나이록 노고 키필리 속파이케 보록 아 세북노 사 감자케 누파이케 오 koktumaka kamo tuitutui ungitongna이 보록 코록사노 랑마 리푸이 수브라 지수 삭베이 탕노 랑마 리나이사 그네 푸누그리보 키피니케 수브라 지수 시나고그 tuipangni tidro besajukno langma ripimani kokno mathai by sija koktumaka kam ram noini tang 18 tei 19 23 ni simi 26 jora khaikni porikinugo jisu o kokrokno borokno sawitong pro sinagogni tuipang koroksa paiye bini buskango yasko sungei khaikni sakha ang sajung tabukno thi thangdrop nung paiye bini sago nini yak berakno bo kthang ongpinai khake jisu bachawe bini sagri rokbai bini loge tangkha khake jisu atui phangni nogo tangkha aro sumui supnai rokbai lukro kutuk leitong mana nogei bo khai khne sakha orani thangbai di o buri bisa kthia thu isse tongo khake borok bono muni laike piyaba a lukrokno pataro tiklai rokarbai kheno bo bisingo thange a buri bisani yakromoi tisaka khaikeno a buri bisa bachaka o kok a amchai gnange pirjaka o koktumaka kamo thi tangdropo buri bisa koroksano langma ripui subra jisu sakbai thangno langma rinaisa kene phunukribo kifitamke subra jisu phop jakna bagi tlangjagi tongnai randi jikni songdari sajlano langma ripimani kokno luk bai sija koktma kakam ram satni tang yakaroni simi 슐로 조라 징카이키니 포리키누고 아보니 야구로 지수 나인 키네 아울리 쿵사보 탕가 테이 비니 로게 비니 사그리 록바이 루크 그방마보 탕레이케 보 아울리니 카플라모 소파이 드롭 케노 트이작 칠라 코락사 바리 tlang 탕자기 동마니노 누카 보 응카 rantijuk koraksani songdari sajla afro bini loge awlini lukku gbangmabo tongmani subrai a rantijukna nuge khairok jak suge bono khas selukma chawi ta kapsidi khine saka aboni yagulo bo buskango agoge thange tolaino tangi kya khake kuthino balnai rokbo arono bathaka khake
jisu khai kini saka o chilasa ang nono sabo bachadi a borokte bachawi choksa ashuge koksana chenka khake jisu bono bumani yago yaparirka borok jottono kirima chajaka tei borok haikini sawi kaitono chingsasha rilaika chini bishingo diari kotor koraksa bachai paika tei kaitor bini borokrokno chajage naiklaika o koktum kakamo randi jukni bisla phobjakna bagi tlangjagi tongpro bono langma ripui subra jisu sagbay thangno langma rinaisa kine punukribo kifi brike subra jisu thiyi phobjagi noka salbri ungjag Lazarus kine koraksano mankaro thangi muthangi tisamani kokno John by Sija koktumakakam ram yekaroni tang yekni simi pascholis jora sijak tongo ching tabuk John by Sija koktumakakam ram yekaroni tang artrishni simi chicholis jora simi porilayano khai no khai jisu kha yogjage mankor ganavo thanga abongka kha bugurung bukugo kholamdap mutupjag a kholamdapna nori khibidi khne jisu dagi kha khake thinaini bukuk martha khaigni sakha subrai muse munam khna bono popmani noka khorbri unka jisu bono khaigni sakha poito khlaike kaitorni chingsasha nuganu kne angnono sayadiba khake borok kholamdap nori khibika jisu naisawoi khaikni sakha apa nung ani kok knaka gne angnono khambairibo ang sawi mano nung ani kok knamang tongo nungno ano rokhoro kne oro tongnai poito khlaitung khnise ang okok sawo o kok sabaye bo khai kine soto noi sakha o Lazarus onkore paide khake akthi onkore paika bini yakung yak ribai buljak bumukang bo ribai khapung jak kheng ride rokhorde bono kine jisu borokno sakha o kotma kakhamo phop jage noka salbri ungjak Lazarus kene borok koraksano kthini muthangi tisawe subra jisu sagbay thangno langma rinaisa kene punukribo paithago ke subra jisu unka paiflaya langma aboni bage subra jisu ni saka thimungni odhikar kare tei yak naruk maya kene saksakni langma wo punukrikha aboke sal thamni salo kthini thangke bachamabai abonatye mathai bai sija koktmakakam ram 28 ni tang ekni simi 20 jora chingpori kenugo aboni besante subra jisu John bai sija koktmakakam ram yakaroni tang pochiso khaikni samakokno supungrikha I am the resurrection and the life angno muthange bachamu te angno langma abo khinma ke subra jisu kristo langma simiya phia muthange bachamu bo yeba resurrection bo subra jisu se omani lokino o singcharo kthang tong nairukni langmano narigi tonnaibo subra jisu se kthirokno muthange tisanaibo subra jisu sekne ching purung jago tabuk suk jora ang norokno kok tharni bisingte purungmani ke subra jisu tei ungi tongnaino langma ripika tei thangdropo khoraksano langma ripika phobjakna bagi tlangjagi tongphro khoraksano langma ripika phobjage salbri ungmani yagulo mangkhoro thange
khoroksano langma ripikya te paithago ke subra jisu sak baithang salthamni salo kthini thange bachakakne omo jotto borokni langmani saka odhikar subra jisuni thanise te bose borokno langma rivokne srai phunuk mari te chini bage nuk mari tabu kaitor se bebag borokno langma rivokne norok chongke romungi man khakne ang khakayo aboni logino borok langma rinaisaya pia kaitor se langma rinaisakne yachage ma gosithai kaitor ngka langma kaitor se jotto borokno langma rivokne ching nailai baikha kifitham ke norok ma sithai jottoni langmani bagra eba malik kaitor se borok yakne kaitor khaino chini langma rinaisa simia pia omoni logino chini langmani bagra eba malik bo kaitor sekne kaitor sak baithang saklayo abunataye afa kaitor samani kokno ching Ezekiel bijab ram ataroni tang char o khaikne porikhe nugo norok sidi jotto langmarok ani mangse mapasong te chiraini langma bo ani mangse know that all lives are mine the life of the parent as well as the life of the child is mine afa kaitor chingno snama bai te chingno langma rima bai bo chini langmani bagra eba malik ongbai kakne smai kichamo porikenugo smai kitaloke subra jisu chingno muthang mabai chini langmani bagra eba malik ongbai kakne ching porikenugo aboni bagise subra jisu no teye sagri rokni bokrok peter judai rokno samani kokno chongkorokni samungrok ram tini tang ponerobo ching khaikne porikenugo norok langmani bukrano butharka you killed the author of life kunchu kaichomoi knalaidi norok jisuna butharka kneya pia langmani bukrano butharka kne se sijagtongo norok saimano jesa bijapni author khinke a borok nka a bijapni bagra eba malik khinma seklayo abo khaikno langmani author khinma ke langmani bagra khinma seklayo kaitor chini langmani bagra eba malik ongma baise roma koktun ram choddoni tang 7-8 o khaikni sijak tongo ching chini sakbai thangni bagi thangya te ching chini sakbai thangni bagi bo thiya tumungno ching kthang tongo khinke ching subraini bagi se kthang tongo tumungno ching thiyo khinke ching subraini bagi se thiyo khake ching kthang tongi bo yeba thiyi tangi bo ching subraini no omo kaitorni katse srai kok khai khinke ching kthang tongphano thiyi thangphano lap nosto chiniya pia chini langmani bagra eba malik kaitorni se paithago ke korindu songna Paul suikarmani puila koktun ram choini tang unnis chingno khaikne katse srai klairivo norok nilia you are not your own tabu
Jotoni langmani bagra eba malik unka kaitor tei borokni langmani bagra ya eba malik ya kene norok chongke romi man kakene ang kakayo. Haike borok baitangni langmani bagra ya kinke borok bakaike buini langmani bagra unki manai tei baisake keboni langmani bagra ya eba malik ya kene masai mantai. Kaitor unka langma a langma kaitor se chingno langma rivo chingno langma rinai kaitor unka chini langmani bagra eba malik kene nailai baika. Kifi brike norok masitai kaitor borokno bini wansukte te muchungte langma rimatino borokni langma napinani odhikar langmani bagra eba malik kaitorni thani simise tongokne. Abo kinma ke kaitor se langma bo se langma rivo bo se langmani bagra bo simise chini langmano napimano. Abonateye Suri Richapmong 104 te tirisho chingkai kini porikenugo. Nung borokni kama nabui tlang pro borothiye kadliyo kifili thango. Nung nini polano rokor proke borok snam jago. When you take away their breath, they die and return to their dust. When you send forth your spirit, they are created. Abo kinmake kaitor langmani khama chingno ripuro ching borok thang ungo. Ye basnam jago. Kaitor langmani khama no navui tlang pruke ching borok thi ingo. Ye ba thiyo. O kubuino simabai se job bini besarok thimani koktuma saikna rijak pro bo samani kokno job bijab ram ekni tang ekwiso jingkai kini porikenugo. Subrai rikha subrai no tlanka subrai ni mung lobjak thung. The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Job Simon kam bini besarokni langma bini aroniya pia kaitorni aronikne. Aboni bagi se besarok thimani koktama saikna rijak pro kaitor borokni langma no napika kine savoi bo kaitor no loboi manka. Teibo sidim langmani bagra unka kaitor bo bini muchungte chini langmawo klaimano. Abonateye Samuel puila bija ram duini tang choi o chingkai kine porikenugo. Subrai butharo te mutangibo langmawo tubuwo. The Lord kills and brings to life. O kokatharanka borokni langma sakka tongnai kaitorni otikar te pan krakno punukrima mari. Smai kichamo kaitor langma rimani kok by langma napimani kokno chingporikenugo. Smai kitalo ke langma napimani otikar kaitorni tongokne punukrina bage subra Jesus sama kaisa ringtho mano Luke by Sija Koktumukakam Rambaroni Tang Shuloni Simi Bis Jora Chinkaikne Porikenugo. Afro Jisu Borokno Ringtoma Kaisa Saka Gunang Borok Koroksani Bario Kubangma Butairok Taiga Hake Bo Ka Bishing Kaikine Wansuka Ani Butairokno Narikna Bagai Nok Adali Sekre Antamo Klaisinai Abuni Yagulo Bo Kaikine Saka Ang Omokai Klainai
ang bethay rok ni nok adali rok no sibaye kotor nok adali rok tang pinay. Tei aro ani bebak bethay rok bay ani mani kini rok no thumui naruk nai. Khake ang ani kapang no kai kini sanai. Kapang bisi rok kebang mani bagay nangkuk mani maning rok thumui naruk jak tongo. Lengladi chadi nungdi tei tongtok chatok he tongdi. Yang le kaitor bono kai kini singka. O butuasa tinini khorono nini langma tlang thangjake asuk jugali naruk marok saboni ingnai. fr.joshy ni o koktum kakam chingno siribo chini gosimung nangnya wino jekunu joravo chini langmano kaitor napimano aboni bage bini odhikarbo tongokene. Tabung borokni langmano napinani odhikar tei pan kaitorni simise tongokene nora chongke romiman khakene ang khakayo. Tei baisake kaitor simise norokni langmano napimano tei norok saksakni langmano buthari manya. Kaitor ngka langma a langma kaitor chingno langma ribo chingno langma rinai kaitor se chini langma ni bagra eba malik tei chini langma napinani odhikar kaitorni simise tongokene ching nailai baika. Kifi bakhe norokma sitai kaitor borokni langmano besuk morak rekene. Ching siyo kaitor chingno bo khaike tei bono koshal ke snam khakene. Chingno bo khaike tei bono koshal ke snama bai kaitor o singsharo tongma bepak langma ginangni slai borokno morak rikugo. Smai kicham ginangi ching porike saiman suknai borok kaitor no yakarna nailai phano eba kaitor bai kagna nailai phano eba ke kaitor bai khalo krungna naya phano kaitor borok no yakarna nailia pia kaitor borok no riktari mang tongka abo kaitor borok ni langmano besek morak rimani kene srai mari tei borok ni langmano morak rimani slai kaitor borok ni langmano morak rikugo kene mari khake chini langmani morak kaitor ni aroni se phayo borok rokni aroni boya tei o singchar ni aroni boya. Smai ketalo ke kaitor borok ni langmano morak rikugo kene kaisa kotor kuk marino teye John by Sija Koktumakakam Ram Tini Tang Shulavo Jingkaikini Purikinogo. Kaitor o Singcharno Asu Kamjakma Bai Bo Bini Songdari Sajalano Rika Abobai Bono Poito Klainai Jotono Komaryabui Paiflaya Langma Mantunkine. God so loved the world that he gave his only son so that everyone who believes in him may not perish but may have eternal life. Afa kaitor chini langmani bage rima morak ingka bini songdari sajalani langma. Afa kaitor chingno muthangna bage bini songdari sajalano phano yapari rikha kinke chini langmani morak besak torko kene wansugi nailaidi abonateye John Swikarmani puila koktun ram duini tang duyo jingkai kene purikinugo Jesu ngka chini sumsokrokni sujakmungni bage satuk jakmungo
yaparnaisa. Chini bagi simia, pia o singchar bebakni sumsokrokni bagi bo. Jesus is the atoning sacrifice for our sins, and not for ours only, but also for the sins of the whole world. Subra Jesu o singcharo tongtok chatoke tongna bagi pailia. Pia chini bagi thina bagi se o singcharo paika. Chingno mutangna bagi subra Jesu rathari barok jaknai mera busa snamcha kakine John by suija koktumakakam ram yekni untirisho ching porike nugo. Subra Jesu bomoti mera busa snamcha kakine Peter suikarmani puila koktun ram yekni tang ataro teyi unniso kaikine suijak tongo. Norok saimano norok ni chuchusungni besengte manmani kamya rokni morok ribui pai naja kakne. Abo komoroi thangnai rukpai eba rangchak baya pia deramu eba khait kere mera bisa khai Kristoni thik thar baise. You know that you were ransomed from the futile ways inherited from your ancestors, not with the perishable things like silver or gold, but with the precious blood of Christ, like that of a lamb without defect or blemish. Hake sumso ginang borokrokni bage sumso kere kaitor rathare barok jakha. Aboni bagi se Korinthus songna Paul suikarmani puila koktun ram choini tang biso chingkai kini porikenugo. Norok morok ribui paina jakha. You were bought with a price. Ching paina jakna bage rijak morakangka kaitorni songdari sadala Jesus Kristoni langma. Aboni bagi se suri richapmung unna ponchasni saat chingno haikini muito klairivo. Shoino sak bay thangni langma piok jakna bage mungsa rina kere. Kebo phano langmani bage kaitorno mungsa morakrivoi sui manya. Hake afa kaitor bini songdari sajalano chini bage yafari rikha kinke. Subra Jesu sakni langmano cruso yapare chini langmano mutangka kinke. Omo kaitor chini langmano belai morak rikugo kine katse srai punuk mari. Kaitor borokni langmano morak rikugo kine punukna bage omani slai te tamo punuk mari eba nuk mari chingnang. Tumung kaitor se borokni langmano asuk morak rikugo kinke. Norok bay ang ching sak bay thangni langmano morok rikukna nangkugo. Kaitor unka langma a langma kaitor chingno langma rivo chingno langma rinai kaitor se chini langmani bagra eba malik chini langma napinani otikar kaitorni simise tongo te kaitor chini langmano morok rikugo kene ching naile baika. Kifit doke norok masitai kaitor borokni langmano morok rikukmani te kaisa kotor punukmari unka bini kerong dagimu. Kaitor Mosesni yaktu rimani dos dagimungni bere a kaisa kerong dagimungno tiye lamrima bijab rambisni tang teravo kaikne sijak tongo. Norok borokta buthardi. You shall not murder. O kerong dagimungo buino butharna iruk bai sakno butharna iruk bo khop jago. Te omo khaste phangni
kerong dagimung ya. Borokrok snama kerong dagimung boya. Pia langmani bagra kaito rimani kerong dagimung. O kerong dagimung ni nakarmung ke chung sak ni langmano te bui ni langmano borom klaitang te koroksa ni langmano beba kamyani yakni katari wei narugi tontang kanese. Smai kichamo borok kamya rukno kaitorno kebang nai rukno te kaitorni kerong dagimung rukno sibay nai rukno kaitor buthari sokor mani kokno ching porikenugo. Abo kaitor borokno buthar mani kok ebake borokni langmani bagra bini muchungte borokni langmano napimani kok ebake kaitor borok kamyarokno bustumai satok rimani kok. Tamoke borokno buthar pro abobo borok kakam te soi borok buthar jak pro ke kaitor borokno buthar nairokno kok sengka te satok mungbo rekha. Abani kaisa udaharan ke Adam ni besla kain bini bupayung Abel no butharka. Hake kaitor logi no bini thakuk Abel ni bagi kain no koksung mani kokno tiye te satok mungbo sakle mani kokno tiye yapang bichap ram charni tang artni simi ponero jora ching porikenugo. Te kaisa udaharan ke ha bukra David bini shengrak uriani bihikno bini bihik snamna bagai shengrak uriano kamya lamate butharka. Tamoke kaitor shengrak uriani bagai ha bukra David no koksung mani kokno tiye te satok mungbo rimani kokno tiye Samuel ni kainu bichap ram yakaro te barawo ching porikenugo. Abuni bagai norok borokta buthar dikne kaitor chingno dagika khinke ching saksakno buthar phano eba buina buthar phano kaitor koksung nai te satok mungbo rinai khne o kok tharok chingno srai ke phurungo. Tabu kaitor norok borokta buthar dikne kerong dagimung rekha khinke chung saksakno buthari manglak eba suicide klaiman glak kene nora chongke romi man khakene ang khakhayo. Kaitor ngka langma a langma kaitor chingno langma rivo chingno langma rinai kaitor se chini langma ni bagra eba malik chini langma naphinani odhikar kaitor ni simise tongo kaitor chini langmano morak rikugo te kaitor chini langmano morak rikuma bai kerong dagimung rekha kene ching nailai baikha. Kivisni ke norok ma sitai kaitor norok borok tha buthar kene kerong dagimung rekha kinke saksakno buthar nairok eba suicide klai nairok borok kaitor ni kerong dagimung no sibayo. Kaitor ni kerong dagimung no sibema unka sumsok kene John Swikar mani puila koktun ram tini tang char wo srai ke sijak tungo. Kake saksakno buthar nairok eba suicide klai nairok kaitor ni kerong dagimung no sibayi sumsok klayo kene srai. Saksakno buthar nairok puila kaitor na se sumsok klayo. Tamni kinba o kerong dagimung no rinai unka kaitor se borogya. Borok ni kerong dagimung no sibay nairok borok no sumsok klayo. Tamoke kaitor ni kerong dagimung no sibay nairok borok kaitor na se sumsok klayo. Borok no sumsok klainani slai belai kotor se borok kaitor no sumsok klaima. Abunataye Samuel ni puila bicha
ram duini tang pochiso kaikhne sijak tongo. Tumung koraksasuk borok koraksana sumso klaike. Te koraksasuk sumso klainani bagi subrani thani surisan mano. Piaba tumung koraksasuk subraino se sumso klayo kinke. Sabo se bini bagi surisan manai. If one person sins against another, someone can intercede for the sinner with the Lord. But if someone sins against the Lord, who can make intercession? O kokatharti wansukhe, saksakno buthana rukni sumsok, eba suicide klaina rukni sumsok, besuk kotorkne chingchongke rumi mano. Tamanikinba, saksakno buthanairo, kaitorni mokalo, borok buthanairok se ungo. Tabuk asol eba shoishay borok buthanaisa sabo khneibo norok sinanango. Abanataye subra Jesus samani kokno John by sija koktumukakam ram artni chocholisho chingkai khne porikenugo. Norokni nupa soitani aronise. Hake norokni nupani muchung marokno charina kachongo. Bo yapangni simino borok butarnaise. You are from your father the devil, and you choose to do your father's desires. He was a murderer from the beginning. O kokatar subra jisu bono kebanki bachanai judai rukno samaniko. Omani besengte subra jisu sakbay tang chingno srai ke saiman riwo. Soitan inka borok butarnaisa. Te soitan yampangni simino borok butarnaise khne. Te o sengcharo a borok butarnaisa soitani nakarmun tamo khne. Subra Jesus samani kokno John pai sija koktma kakam ram doshni tang dosh o chingkai khne porikenugo. Shikok payo kokna bagai butharna bagai te sokomarna bagai simi. The thief comes only to steal and kill and destroy. Chingkai khne wansukna phanatongo. Tamangke subra jisu soitano siko kene ringka kene. Chung saimano buini mani kene rokno eba mal mata rokno kokna rokno se siko kene ringjago kene. Subra jisu soitano siko kene ringmani ke. Bo kaitor by snamjak te mutangjak borok rokno kogai bini sakni borok snamna naimani bagi se. Tamnikinba borokrok soitania pia kaitornise. Te shikok soitan borokrokno tamo klaikne subra jisu chingno srai ke te phang ke saiman ribo. Aboke borokrokno kogo borokrokno butharo te borokrokno sokomoro. Kake soitani nakarmunke borokrokno kaitor by sukagi buthari sokomarna bagi segene katse srai. Abuni bagi se borok butharna isa soitan yago langmani pan kere pia thimungni pan eba power of death tongo kene Hebrew koktun ram duini tang choddo te ponerevo chingkai kene porikenugo. Chirai rok bakan buthi rima yashakma haikeno. Bobo bakan buthino yapari rika. Abobai thimungni pan tongnai soitano. Jisuni thimungni busungte. Sokomori thimungni kirimani selamungno khatiwi tonai rukni langmano piyokna bagise. Since the children share flesh and blood, He himself likewise shared the same things, so that through death he might destroy the one who has the power of death, that is the devil, and free those who all their lives are held in slavery by the fear of death. O
o koktar tei soitan inka borok butarna isa o singcharo binin nakarmunka borok rokno kogi butari sokomarnani te soitan inka teimungni bokrokne noro chongki romi mankakne ang kakayo kake saksakna butarnairok soitani nakarmungno supungurinairok se kaitor ta butar dikhinke soitan butar dikhino saksakna butarnairok inka soitani kok knanairok te kaitor ni kerang dagimungno saknanya kleinairok ne katse srai kake saksakna butarnairok inka kaitor ni kerang dagimungno sibayi sumso kleinairok te soitani kokno knawi sumsogo thinairok ne srai kaitor inka langma a langma kaitor chingno langma ribo chingno langma rinai kaitor se chini langma ni bagra eba malik chini langma naphinani odhikar kaitor ni simise tongo kaitor chini langma no morok rikugo kaitor chini langma no morok rikukma bai kerong dagimung rikha te kaitor ni kerong dagimung no sibema unka sumsokne ching naile baikha kificharke norokma sitai kaitor ni kerong dagimung rokno sibai saksakno buthare sumsok kleinai rokno kaitor satokmu rinaikine norok saimano tuipra khasteo phano ungtum o khayung ni jesa khasteo phano ungtum khasteni eba khaktor ni kerong rokno sibaina rok satokmu rijago abu khaikeno kaitor ni kerong dagimungno sibaina rokbo kaitor bai satokmu rijaknai borok butharnai rokni bage kaini satok jakmung rok tongo kaisake bini khasteni kerong tei satok jakmung tongo te kaisake kaitor ni kerong tei satok jakmung tongo saksakno butharnai rok te thangma bai borok tuipra khasteni kerong tei borok butharnai rokna berjakna tongma satok jakmuni katiwi thango kaifano saksakna butharnai rok kaitor bai satok jaknanini katiwi thangman glak tamni khinba thimani yakulo jotto borok kaitor ni biskango bustum jakna bagi bachana nangko khinma kokno Hebrew koktun ram noini tang shataiso ching khaikine porikhenugo borokrok waisano thinaikine chongjakma teino aboni yagulo khe kaitor bai busthum jaknai just as it is appointed for mortals to die once and after that the judgment hake saksakna butharnai ro kaitorni biskango busthum jakna batchapro kaitor boroknom saksakno butharmani majra bernai aboke borok butharnai majra bernai te satok mungborinai kne norokma saiman thai kaitor unka langma a langma kaitor chingno langma ribo chingno langma rinai kaitor se chini langma ni bagra eba malik chini langma naphinani odhikar kaitor ni simise tongo kaitor chini langma na morok rikugo kaitor chini langma na morok rikukma bai kerong dagimung rikha kaitor ni kerong dagimung na sibaima unka sumsok te kaitor ni kerong dagimung na sibaina rokno kaitor satokmung rinai kine ching nailai baikha kifi chukukhe norokma sitai kaitor ni kerong dagimuna sibai sumsok klainai rokno kaitor tamo satok rinai khne Bible borok buthana rokno rijakmani kaitam kotor satok mungnote yesimi an norokno saiman rinanayo kaisa satok mungnote ye lamrima bicha ram 21 ni
tang choddowo haikne sijaktongo. Tumung koraksasa te koraksa borokno kachap laye bandiwi tokai choprobui buttarke norok a buttar naino ani kayani buttar jaknani bage matlangnai. If someone willfully attacks and kills another by treachery, you shall take the killer from my altar for execution. Abu kinmake buttarnai borok bo ketang tongna chugya kene oko kutar purungo. Kaini satop ngnotiye John Swikermani puila koktun ramtini tang ponerevo chingkai kene porikenugo. Borok buttarnai rukni bishingo pai flaya langma krikne norok saimano. You know that murderers do not have eternal life abiding in them. O kokatar takuk eba buku sungna naisre nairukna borok buttar nairukne samani yagulo borok buttar nairukni langmani obasthanati savo. Aboke borok buttar nairuk pai flaya langma keplevo kine chingno sirivo. Te kaitam satam ngnotiye punuk jakmung ram baisni tang ponerevo chingkai kine porikenugo. Sirok danda baji punuk nairok buitala ungnairok borok buttar nairok tagjak mutaino khulum nairok te tatal mungno khamjak nai te samgo phunang nai jotto borok patarose klainai. Outside are the dogs and sorcerers and fornicators and murderers and idolaters and everyone who loves and practices falsehood. O kokatharo pataro klainairukni bodalo borok buttar nairukbo khopjago. Pataro klainai khinmake abuni kaisa udhakaran lukbai sija kotmakakam ram teroni tang ataiso khaikine sijak tongo. Abraham, Isaac, Jacob te diari rokno norok kaitoni khabo tongma nukpro yang norokhe pataro riklei khiklei jakmana nuke norok wa khule khas lage ma kabanu. O kokatar pataro khinmake kaitoni khani pataro kine chingno sirigo. Khake borok buttar nairok tei o singcharo ketang tongna chugya. Pai flaya langma bo keplanai. Tei kaitorni khani pataro se klainai. Omorok se borok buttar nairokni kaitam satokmu. O kaitam satokmu notiye kha kochomui wansuke saiman suknai. Borok buttar nairok o singcharo te tongi manglak kaitorni khavo bo thai manglak te pai flaya langma bo manglak kine. Borok buttar nairok pai flaya langma manglak te kaitorni khavo bo khabiglak khinke. Saksakno buttar nairok bo pai flaya langma manglak te kaitorni khani pataro se klainai. Tamni khinba saksakno buttar nairok bo borok buttar nairok se. Perlai make borok buina buttarya pia saksakne buttaro. O kokathano riksawi se agini molo saksakno buttar nairokni mangkathino nokathar bishingo khaprijakliya. Kristan raida te klaijak thai suri pandaro klaijakliya. Te Kristan rokni simalingo bo poprijakliya. Abuni bage agini moltrogo saksakno buttarna bage borok asuk wansuk liya te kharak liya. Tabukhe agi khaya saksakno buttarna irokno juda Krista mothavo juda ke raidas namoi khairok mungphunugo. Abuni bage tinini moltrogo saksakno buttarna bage borok wansuk layo te saksakno buttar layo te saksakno buttar nairok bang layo.
Kaifano Bible ni kokatar sraijagyaku. Ani koksamunke omakaise. Krishta motharok snama raida se shoite kubuikinke. Tamanke Krishta motharok borokni Bible ni o kokatarno norragya. Kaitorni slai Krishta motharok khairok mung kuplung kine punukna de nailai. Tumung saksakna buthar nairok paiflaya langma manglak te kaitorni khani phatharo se klainai khinke. Saksakna buthar nairok borok klainai kine norak srai ke masitai. Kaitorni khabo paiflaya langma manglak khinke. Soitani khabo paiflaya langma mannai kine ortho. Kaitorni khani phatharo klainai khinke. Soitani kha bisingo klainai kine ortho. Tamni khinke borok thimani yagulo kaitorni khabo khapna nangnai yeba soitani khabo khapna nangnai. Te borok thimani yagulo kaitorni khabo paiflaya langma manna nangnai yeba ke soitani khabo paiflaya langma manna nangnai. Kaitorni khani paiflaya langma engka tongthokni langma. Soitani khani paiflaya langma engka birman tei tektoni langma. Kaitorni kha chukno khano tuye te kaitorni khabo paiflaya langma no tuye nor kakhanke saimano. Tabung soitani kha morkeno tuye soitani khabo paiflaya langma no tuye kisa simung te yelam a norokno rinanayo. Aboni bagai Bible morkeno tuye kubangma perengorok tongpano. Kaitorni kha chukna khani ongkoroi pai chini bere borok engi tongpai nai subrai kaitor Jesus Christo samani kokno an norokno saiman rinanayo. Abo katsi kubui. Subrai Jesus bushtumano riksawoi morkeno tuye sama kokno mathai bai sija koktumkakam ram pochisni tang ek cholisho chingkhai kini porikinugo. Hake bo yaksi bukhak tongnai rukno khai kini sabano. Norok kaitor bai srai jakrok. Soitan bai bini swari rukni bagi snamani a thiflaya khorni kundulo ani buskangni thangdi. O koktar morke engka soitan bai bini swari rukni bagi snamani thai eba kha te morke no thiflaya khorni kundul kene chingno sirivo. Subra Jisu morkena tuye teibo sama kokno mathai bai sija koktumakam ram teroni tang ekcholis tei bialisho chingkhai kene porikenugo. Borokni sajla bini swari rokno rokoroi sumsogo kiklenai abokai rokbai khamya sitra khlainai rokno bini khani saye thumoi khorni kundulo kiklayano. Borok aro va khulei ma kablayano. O kokatar morkeno khorni kundul tei aro klainai va khule kabo kene chingno sirivo. Tei subra Jisu morkeno tuye sama kokno mark bai sija koktumakagam ram noini tang archolisho chingkhai kini porikenugo. Tamni kinba morkevo borokni yong thiflaya tei horbo thakplaya. O kokatar morkeo thiflaya yong te thakplaya khor tongo kene chingno sirivo. Morkevo klainairo tamoke tongnai kene subra Jesus sama kokno Luke bai sija koktumakakam ram teroni ataisho chingkhai kene porikenugo. Abraham, Isaac, Jacob te diari rokno nora kaitorni khabo tongma nukpro yang noroke
pataro riklay kiklay jakmano nuge norak wa khulay khas silgay makabano. O koktar morkeo kleinarog wa khulay khas silgay kabimang tongnay kine chingno siribo. Subra jisu morkena tuye perengmani yagulo. Teibo chukno khabay morkeni perlay mangna tuye srai klairina bagi sama kokno. Luke by sija koktumakakam ram shulloni tang 19 simi 31 jora jingkai kini porikinugo. Pandok palini richum jilik jala kanja te sal brumbrumno chabu nungi tongtogi tongnai gnang koraksa tongmani. Bini no kaplam biskango bisa gnangge kisa gnang Lazarus kine bigra koraksabo tongmani. Bo agnang borokni tebulni klaimani chamung barano chavoi. Bini o kuimano kamrina muchungjago. Sirok pano se payi bini kisarokno selak payo. A bigra borok tika. Hake swarirok bono Abrahamni loge tongrina bagi telangka. A ginang borok bo tika te popjaka. A ginang borok morkewo belai tekto rijagi tongpro. Bo sakabo nakarka. Afro bo Abraham no te bobai baksa ashuknai Lazarus na bo nukurka. Bo khai kini sakurka. Apa Abraham ano khairok jadi. Lazarus no bini yasi chugo tui chomsawoi ani buslai no kichang klairina bagai. Bono ani thani rokhor jadi. Tamni kinba o khorjlayo ang belai kino tekto mane tongko. Tamoke Abraham khai kini saka sajla muito klainaidi. Nung ketang tong pro tong tok chatoke tongna bagai beba kaka mani rukno man baikya. Pia Lazarus ke khamya mani rukno se ma yachaka. Abu baino tabuk boke oro kakishang rijago pia nungke tekto mani tongo. Oma simiya norok bai chini kicharo kakor kutuk tongo. 아버니 바기노 코럭사스 오로니 노럭니 아로 탕나 무충기 파노 탕기 마야 아버 카이케노 노럭니 아로니보 지니 오로케보 파이 마니야 카케 아기낭 보로 카이크네 사카 아파 카케 앙노노 코이자보 아니 아파니 노고 라스러스노 료코르자디 tamni kinba ani takuksong korakba tongo borokbo o tekto rijakma thayo pai kha phaya toike bo thangai borokno khusklairuthum Abraham khaikni kokifilka borokni bagi Moses by diari roktongo borokni kokno borok knathum agnang borok khaikni sakha ihi afa Abraham asuk bay unglak pia tumung kethi rokni khani borok koraksas thangi bachawoi borokni thani thange borok sumsokni khakifilnai tamoke Abraham bono khaikni saka borok Moses by diari rokni kok naya khinke kethi rokni bisingni koraksas bachawoi kok sapano borok poito klaiglak o koktarni bisingte subra jiso morkena te thakplaya te thiplaya khor morke o kleina rukno bisik birman te tekto rikne siribo a ginangsani koke omakai afa Abraham anokai rukjadi Lazarus no biniyasi chugo tui chomsawoi ani bislaino kichang klairina bagai bono ani thani rokorjadi tamni kinba o khorjlayo ang belai keno tekto mane tongko tei morkevo kleinairo o singsaro pipeline mania kene
gnangsa ni bukukte subra jisu chingno siribo. Aboke gnangsa kaikini saka afa kake angnono koijabo ani apani nogo Lazarusno rokhorjadi. Tamni kinba ani takukson korakbatongo borokbo o tekto rijakma thayo pai kha phayatuike bo thangi borokno kusklairitung. Morkeo tongnai gnangsa o singsaro paimanyani bagise bo chukna khabo tongnai Lazarusno bini bupani nogo rokarna kene koyo. Tei morkevo klainaro chukno khabo bo kasaplai maya kene Abraham ni bukukte subra jisu chingno siribo. Omo simiya norokbai chini kicharo kakor kutuk tongo. Abuni bagino koraksasak oroni norokni aro tangna muchungi pano tangi maya. Abo kaikeno norokni aroni chini oro kebo payi manya. O kokatar thimani ulo borok bo thayo klainai arono tong plainai kini chingno srai ke siribo. Tei baisake koraksasak thiye chukno khabo khapke bo aro tong plainai. Abo kaikeno koraksasak thiye morkai bo klaike bo aro tong plainai. Tabusu joram chukno khani wongkar painai subra Jisu Kristo morkena tuye sama koke akai. Morke ngka soitan bai bini swari rukni bagi snamani thai eba kha. Morke wo thi playa te thak playa hor tongo te thi playa yongbo tongo. Khake morke wo kleinairo wa khuli kha silge kapman tongo. Borok morke wo klaike te chukna khabo kha play manglak te singcharabo pai play manglak kene srai klairibo. Kristan rog tabuk morke na tuye subra jisu sak baitan samani kokno nara chongke romi man kakene ang kakayo. Sak sakno buttha nairog o singcharni kisamisa tektoni katina naike borok morke wo bisu kotor tekto wo klaina kine wansuge nailai thai. Khake o singcharo mani tungma tekto morke wo rijakma tekto nislai belai kisisa sekene bo norakma sithai. Aboni bage sak sakno buthar nani wansuk marok te muchung marok tongke tabukno abono riklai rokordi. Tamni kinba shoi kok sana thange sak sakno buthar nairog birmani tektoni te duku kostoni yogi thangnairog ya piyaba teibo kotorma birmano tektobo te duku kostobo sak sakno kikle narokine kubuino masitai. Kristan rog tabuk sak sakno buthar nairokno tuye te kisa kutuke wansukna thange borok puila kaitorno sumso klayo. Kaitorno simiya sak sakno sumso klayo. Ma pasungno sumso klayo. Kaijak chila eba berikin ke borok ni nok nukini atong rokno sumso klayo. Te do pano sumso klayo. Aboke sak sakno buthar nairog borok kaitorno batai kaitorni borokni langmani sakani odhikarno te kaitorni dagi mungno saknanya klaye borokni snamnai te muthangnai kaitorno sumso klayo. Te sak sakno buthar nairog sakni langmano morok rekukya ungmabai borok sak sakno sumso klayo. Tamni kinba sak bai thangni langmano morok rekuk nairo borok sak sakno kunupurpano buttarnani chaitoglak te buttarna wansuk plaiglak.
kaijagya chila eba berise saksakno butaro kinke borok ni buma bupasungno sumsoklayo. Tamni kinba maapasungno kaitor rimani kamari eba sokase besaro kine suri richapmung 127 3 o ching porike nugo hake kaijagya chila beriro saksakno butar pro borokni buma bupasungni kaijak langmavo kaitor rimani kamari se sokomoro. Maapasungno kaitor rimani kamari no eba sokatno besaro sokomarma sumsokse. Tei besa koraksano acheriwe torlok rinani bage bini buma bupasung besu kosto mankana. Hake besar saksakno butar pro borokni buma bupasungni bekano belai kakamrivo. Tei saksakno butar nai kaijagya chila beriro borokni buma bupasungni bekano butar rivo. Tamni kinba kebo maapasung borok ketang tong pro besarokni teimungno baitangni mokal bainaina nguchungjagya. Teibo wansugna thange saksakno butar nai kaijagya chila eba beriro borok bini buma bupasungni tinangno teye borok chakra ungpro borokni chubamung boroni painai kine wansuk yarukuse. Tei baisake saksakno butarma ungka abo saksakno butarna irokni bekabo borokni buma bupasungni bage wansukmun tei khamjakung kere kini mari. Omorokni bagi se saksakno butarnai kaijagya chila beriro borokni buma bupasungno belai kotor sumso klayokne romjago. Haikin ke saksakno butarnai kaijagya chila eba berirokno kaitor bomotei bustumnai te satokung rinaikne kisa saktarai wansugi naileke hamkuknai. Tabuk saksakno butarnai kaijak chila eba berirokni kokno kutuke wansuke borokni logi songbai besa betirokno sumsoklayo. Tamni kinba saksakno butarnai kaijak chila berirok borokni logi songno randa eba randijuk snamrivo. Tei borokni besarokno buma eba bupa kere klairivo. Haikin ke kaitor borokno bustung glagde te satokung kotorbo riglagde teibo wansuke saksakno butarnairo borokni dofano sumsoklayo. Tamni kinba borok se dofa borok kere ke dofa kere chila besa eba beri besa acai pro dofa tongtok jago. Tamni kinba kaitor dofa ni bage borokno rimani kamari ke yerdi bangdi te khabo kuplung klaidi kine se saksakno butar di kine ya. O sengcharo dofarokno narigi tonna bagi se kaitor besarokno langmarivo. Borok dofani borok unke besarokno acheriwi dofano puwar rinani bodla saksakno butare dofano chikon klaike abo borok sakni dofano klaima sumsokne romjaknai te satok mbo rijaknai. Tamni kinba saksakno butarnairo borokni besente dofani bagi kaitorni bukhani muchungma te kachapungno pano kebangki kasulainairo ngo. Kristan rok tab saksakno butarnairo borok kaitorno sumsoklayo saksakno sumsoklayo mapasungno sumsoklayo nokno kungni adongrokno sumsoklayo te dofano sumsoklayo kene norok saiman baika kene ang kakayo.
asuk jora ching naima rokno tei baisa muito tubunai aboke kaitor ngka langma a langma kaitor borokno langma ribo langma rinai kaitor se borokni langma ni bagra kaitor borokno langma rima kaikeno borokni langma napinani odhikarbo kaitorni simise tongo tei kaitor borokni langmano belai morok ribo abuni bagisse kaitor bini songdari sajalano borokno muthangna bagai yaparirka tei borokta buthar dikhne kerong dagika saksakno buthari kaitorni kerong dagi muna sibai nairukni satop muna teibo phang ke saklai jaka aboke saksakno buthar nairok soitan bai bini swari rukni bagi snamani kha morkevo paiflaya langma mannai thakplaya khor kundulo kiklai jaknai borok arwa khule khaslege kapman tongnai borok tei o singcharo paiplai manglak tei kaitorni kha chukno khawbo khaplai manglak tamni kinba saksakno buthar nairok kaitorno sumsoklayo saksakno sumsoklayo mapasungno sumsoklayo nokno khungni adongrokno sumsoklayo tei dopano sumsoklayo hake saksakno buthar kaisa chikon mikon sumsokya kene katse srai aboni bage kaitor saksakno buthar nairokno borok buthar nairok kene romai majra bernai tei satok mungbo rinai kene katse srai Kristan takuk tei bukuk song nore srapsa jora omorokno ka kochomoi kunju kaichomoi knaledi kifissa ke borokni langmano butharma ngka sumsok borok butharma sumsok kinke saksakno butharma sumsokne katsi srai saksakno butharna irukphano ungthung buino butharna irukphano ungthung borok ngka borok butharna iruk khake saksakno butharna iruknabo kaitor borok butharna irukine se romnai tamni kinba borok saksakni langmano se butharo kifini ke saksakno butharma abo kaitorno kebangi batai kaitorni kerong dagi muna sibai sumsok klaima seklayo borokni langmani sakatongma kaitorni odhikar tei phano borokni langmani sakatongma kaitorni bagra mungno eba ownership no borokni langmano naphinani kaitorni simitongma odhikar no saksakno buthar nairo saknanya klaye kebangke sumsoklayo saksakno butharma eba suicide klaima abo puila kaitorno klaima kotorko sumsok kifit thamke borok buthar nairo tuipra khasteni kerong tui satopung bai kaitorni kerong tui satopung rejaknai abo khinma ke norok buino buthar phano norok saksakno buthar phano satopung rejaknai borok buthar nairo tuipra khasteni satopungni kati wi thangphano borok kaitorni satopungni kati thangmanglak abo kaikeno saksakno buthar nairo tuipra khasteni satopungni kati thangphano borok kaitorni satopungni kati thangmanglak buino buthar nairokno tei saksakno buthar nairokno kaitor rinai khinmani satopung ngka borok kaitorni khabo khabi manglak tei kaitorni khani paiflaya langmabo manglak tei baisakhe saksakno buthar nairok morkeo paiflaya langma mannai tei morkeo kikle jage soisugi manya abote berman tei tekto rejaknai
kifi breike saksakno butarnairo borok sumsok klayo te sumsogose thiyo borok kaitorno saksakno nukungni adangrokno te dopano sumsok klayo te sumsogono thiyo sumsok klaitute sumsogo thiyo kinke borok soitani besa ongtute thiyo soitani besa ongtute thiyo kinke borok soitani kha morkeo kiklai jaknai kifi bakhe jesapano ongtong ka kifilnairok simise kaitorni khabo khapnai subra jiso sumso kleinairokno ka kifil rina bagise paikagini sama kokno lukubai sija koktumakakam ram pasni tang botrisho chingkai kini porike nugo ang soi borokno ringnani pia sumso ginangrokno ka kifil di kini sanat se payo omo subra jiso baitangni bukuk bai samaniko teibo ka kifilnairok simise kaitorni khabo khapnai kini kaisa punuk mari lukubai sija kotmakakam ram teisni tang uncholisni simi 43 jora chingkai kini porike nugo aro khachik jaknai tenda seknairokni bere koraksa jisuno lachi riwi kai kini sawiman tongka nung mesia yadiba khake sakno mutangradi te chingnobo mutangdi tamoke te koraksa bono damroge kai kini sungka nung kaitorno kiryade nungbo omote te tai majrabono klaijak yadiba Chingle soikno majra berjaka. Ching klaimarokni mantai se ching mani tongo. Pia o borokle mungsa pano kamya klailia. Hake bo jisu no kaikne saka. Jisu nung nini bukra khabo khapro ano muito klaijadi. Jisu bono kaikne saka. Ang kubui keno nono sabo tini nang ang bay baksa paradaiso tonguyano naidi supra jisuni yagra te yaksi bukhago cruso khachijak borok khorakni tongphano sakni sumsokno gosibui kha kifilnai koraksana simise supra jiso bobai baksa paradaiso tongrinai kene kokrikha Kake saksakno butarnairok unka sumsok kleinairok ka kifilya wino thinairok te sumsokni ka kifilya kaitorni khabo khapman glakne norokma sithai kifi dokhe borok butarnairok yeba buino butarnairok o sungsaro ketang tongma bai borok Kaitorno salsa sumso gosibui nakarma sane ka kifilna jora tongo. Piyaba saksakno butarnairokhe saksakni sumsokno gosinani te ka kifilnani jora kere. Tamnikinba kebono pano thimani yagulo ka kifilna jora rijakia. Piya jottono o sungsaro tongpuru simise kakefilna jora rijago kene kubino masitai. Lukubai sija kotmakakam ram shulloni tang unisni simi yekotrisho ching porimani kotmakakamo a tijak ginangsano kaitor kairokliya te kakefilna jorabo rliya. Kifisni ke o sungsarni jingjal eba tektona nugay saksakno buthare katina nainairok thimani ulni kok srapsa jora ka risugi wansukna nango tamni kinba saksakno buthar nairok morkeo se thangnai morkeo thei playa yong te thak playa khor tongo
Aboti obasta eba poristidi tuipra hasteo tabusu jora unyaku. Te boro kaitoni habobo tangplay mania. O singcharabo paiplay mania. Hake saksakno butarna nainairok te muchung nairok Simon nango thimani yagulo morkeni obasta o singcharni duku kostoni slai belai kotorku te kirima singcha khine. Kifi charke saksakno butarnani wansuk nairok te muchung marok abo kaitorni aroniya pia soitani aronikine norok soike saimantai. Hake saksakno butarnairok kaitorni ko knayarok pia soitani ko knanairokine saimantai. Jing ketang tongpro kaitorni ko knayake jing thimani yagulo kaitor chini kokno kunju kaiglat. O jorabo Krista mothano miriknai rokno, Krista mothani tuipang rokno, Krista mothani naikol pang rokno, kaitorni samung klainai rokno, ani koi mungke. Norok saksakno buthana rokno kaitorni slai kairok mung punupano, borok kaitorni kabo paiflaya langma gumanai, tei morke voklainai. Aboni logino ketang tongnai rokbo, saksakna butarna kiria ungnai. Hake jotto saksakna butarna rokni bagai. Kaitor norokno koksenglak de. Te majra berglak de kene kisa saktari wansuke kamkuknai. Aboni bagai yelambago sija kubui kokatarno punugai saksakna butarna wansuknai rokno. Te muchung nai rokno kusklai marinai. Saksakno buthar mano support klai kbangmo human doctrines te ethics o singchara tongi mano. Borok bai snamjak doctrines te ethics ni morak o singchara simise tongo. Pia kaitor ni khabo aboni morak kere kene saiman thai. Aboni bage Krista mothani barja barja koraksasuk phirengke Bible sija kokatarno abo kaikeno ma phirengtai. Kebo kaitorni slai kotoria. Kebo yelambakni kokatarno slai mania. Kaitorni kerong dagimuna kebo slai mania. Tei kaitorni asuk thayingo kebo asugibo mania. Jottoni bukkabo ang kaitoria pia kaitorni samung klainai koraksagni wansugun tongna nangnai. Tei kaitor by barja berjak samungrukno simi ma klaitai. Kristan rog saksakno butarma eba suicide klaima sumso kene norok saiman baika kene angka kayo. Tei norok saksakno butarna bage wansuk plaigla kene bo angka kayo. Saksakna butarna wansukma tei muchungma norokni bukkavo paipru ono. Abo soitani aronikine siwi riklai rokhordi. Aboni logino kaitorno suriwi, kokatar poriwi, kano kuplung klaina saktar laidi. Abo kaikeno saksakna butarna naimani kok buini bukuktoi ongkorke. Logino norok borokno chuba laidi. Yebake kaitorni samung klainarok bai borokno male ridi. Tei sal brumbrum ni nukungni surima jorabo. Tei kokti sal brumbrum noktharni suripanda jorarogo. Hebrew kokten ram duini tang choddo tei ponere poriwe. Subra jisuni mungbai. Thimungno tei thimungni bokrok soitano riklai suridi. Aboni besengte thimungno te thimungni bokrok soitano tuipra khaste ni riklai rokhore tuipra khaste ni soite kubui khaste pang kaitorni yago tuipra khaste no yapari rilainai. Kaitor tuipra khaste no mol brumbrum tuidulthung naikolthung tei murukthung. Kristan
takuk tei bukuk song. Saksakno butharma eba suicide claima sumsok de kene kaisa bijap besa kokbro kokbai snamjak tongo. Mongolbar te Shukrabar salrogo eba Suripandarok tongpro norong Christian Bethlehem prayer tower Khumulwng ni magnangke telangi manai. Subrai kaitor Jesus Kristoni paiflaya langma bai jotto tuiprasaro supung jakthung. Abobai borok saksakni langmano khamjagai borom rina kha chongthung. Korindu songna port suikarmani kifini koktun ram teroni tang choddo koktartoi subrai Jesus Kristoni kairokmung kaitorni khamjakmung pola ktarni tancha te kereng laimung norok jotto bai tongthung. Amen.